Ahora quién es el loco. Me llamó tu bebé, me dijo que quería frenar con nosotros. Le dije que no, porque ahora estamos está cobrando por la foto. Ahora quién es el loco. En RD tenemos a los tigres haciendo Willy con la moto. Aquí ni bulto ni paquete en el callejón con los motos. Ahora quién es el loco. Haciendo los verdes marihuana toda la semana encerrado, sentado en el estudio escribiéndomela. Ahora quién es el loco. Si viven callados, el loquito que hacía canciones los puso a mamar. Ve, te ganaste el empleado del mes y lo que cobraste en el mes, en un día yo me lo gasté. Pero como tú crees, un tiburón no nada con un pez.